Partnernan cu tin cultura y historia di Aruba na pecho a bini hunto pa organisa eventonan relaciona cu Dia Nacional di Aruba. E dia aki e tram lo ta destina pa bishita museonan y instancianan cultural ariba e ruta di e tram den area di centro di ciudad. Den e tram lo encontra personanan cu ta mas cu contento pa splica mas di e monumentonan y e historia nan tras. E prome stop cu e tram lo haci ta na e Museo Archeologico Nacional Aruba. Nos ta invita un y tur pa bin playa, pa bin Oranjestad dia 18 di maart. Nan por parkeer nan auto sea na e parking lot di Kong Heng, di cual e doñonan a a zeg toe cu mag di usa nan parkeerplaats pa e dia aki y tanto tambe pa e parking lot di Arubus. Dus bo por cuminsa bo bishita na playa na e comienso e Welcome Plaza di e tram y sigui cu e tren y baha na e diferente puntonan. Na Museo Arqueologico nos ta enfoca riba nos coleccion. E aña aki e International Council of Museums a pone e tema Collections Make Connections y nos no ta warda te Dia Internacional di Museo pero ful e aña nos lo enfoca riba nos coleccion. Ariba 18 maart lo enfoca riba herencia cultural dor di invita publico pa conta algo di nan obheto favorito. E di dos stop ta djis un cana di apenas un minuut na Stichting Rancho cu lo enfoca ariba historia di e bario di Rancho y sin laga afo e conocido forno. Dia 18 lo ta un dia pa admira un bia mas e forno di kalki, mirando cu ya e forno di kalki ta un insignia tambe pa e bario di Rancho y poco poco nos ta drentando mas den e forno. Dus eigenlijk e bia aki e hende lo por aprecia por ta paden di e forno. Si nan buk drenta den e buraconan y wak paden, nan lo por aprecia algo unico y esey ta nos streef pa dia 18 y Ya, esei lo kuminsá tambe for di 10 or di meinta na e ofisina ku tin na den Rancho, den John G. Emanstraat, kaminda Stichting Rancho ta ubiká. Einan bo por haña bo folder, bo por kuminsá kana e ruta pa bo bai den e hanchi di kalki, wak e fòrm di kalki, i si bo ta deseá di kana un poko mas den e bario di Rancho lo ta disponibel. Na final di Kaya Grandi por kana un distansia kòrtiku i drenta e edifisio di Akademia di Arte i Diseño Aruba. Esaki ta situá na e eks edifisio di Brenchi. Nos tin un curso andando awo, dus pa hende interesa tambe den e parti di e academia, bo por bin wak, e studentnan lo tin un exposicion chikito di loke nan a produci te aworaki y tambe lo tin oportunidad pa participa den un exercise cu nan sa haci, mane tin un exercise cu yama un one minute drawing. Dus nos tin e oportunidad cu nos a brinda cu ora bo bin y bo kier algun student traha un debuho di bo, e ora ey bo si bo paga un florin ta bira un one minute drawing, si bo paga dos florin ta bira un two minute drawing, si bo paga 20 please e ora ey ta bira un di 20 minuut, nan ta haya 20 minuut pero na final bo no tin un debuho no, bo tin tres pa cinco of por ta hasta seis debuho pasobra e ta un exercise di biaha pa e studentnan pa nan ya pa nan mehora nan tecnica. Despues di un distancia relativamente cortico lo encontra e Museo Historico di Aruba, cu lo tin su fundraising ariba e fecha special aki. Museo Historico tur aña ta tuma 18 di maart como su dia di haci fundraising. Nos ta haci esey pa nos por keda inverti den nos actividadnan, pero nos no kier a perde oportunidad di sinta tambe hunto cu nos partnernan Museo Arqueologico, Stichting Rancho, Academia di Arte Visual y Plastico, pa nos tuna toch atencion na loke ta nos core business, loke nos ta haci tur dia, esta nos coleccion cu nos ta presenta na publico. Pa nos na Museo Historico e aña aki esey ta mas interesante ainda mirando cu na januari nos a lansa nos proyecto, nos exposicion temporario nobo, esta Expo 1880, unda cu nos a pone enfoke riba conecta nos hobennan den comunidad cu loke nos ta haci na museo, esta conserva nos herencia material y cultural. Cultural material, sorry. Dia 18 p'esey nos lo habri nos museo pa di prome biaha. Nos ta habri nos museo pa publico. E ta brinda tambe publico local cu den siman ta dificil pa nan bin entre 9 cu 5, pasobra horario di trabou, horario di scol, ta dificil pa publico local bishita nos. Nos ta habri e diamars aki nan. Pa Noticia Anochi, Roseanne de Wever. Ta invita pueblo di Aruba pa despues di bishita centro di ciudad pa bishita Community Museum situa na San Nicolas, cu ta bay ta habri tambe. Y por pasa Atelier 89 pa admira e workshop cu a tuma lugar den pasado, cu awor a resulta den obra unico. Tambe por bay tin Stichting Rancho, por ehempel, organisa evento di boto miniatura, ta forma parti tambe di un gran historia di e bario di Rancho.